Zithandwa zam, mandibulise ngokuzithoba okukhulu. Igama lam, ndizawuchaza isiduko ke, ndinguMaRhadebe, ndinguMthimkhulu. Ndingundlebentle zombini, ndingumafuza-fulele njengelifu lemvula. Ndingena apha kuYouTube ngenjongo ethile nangokujonga okudingekayo kubantwana bethu abenza isiXhosa, ikakhulu aba baqala kwaGrade 8 isiXhosa. Bayadinga ukuba singenelele sibancedise kuba bathi xa befika kwelaa banga ubabone abantwana ukuba babhorekile. Ndizokuncedisa ke bona. Ufale usale nawe home uba uyafuna ungangena uthathe amanqaku uncedise kuloo nto niyititshwa esikolweni. Into echaza ukuba umntu uzawuba ne-grade book yakhe ancedise kuloo nto yakhe. Kwakhona ndingene ngexesha elirayithi, ndiyayazi uba siku-term one. Nangona ndisekuweek one ndizamana nokuya ku-week two. Ndizawuzama ke zithandwa zam nam ukuba ndixheshe nokuliphucula okanye ukuyiphucula le nto ndiyenzayo. Ndizawuqala ke ngee-basics zethu zesiXhosa ndikulwimi. Ndizawuya ke naku-paper 2 ndiye naku-paper 3 xa singena ku-term 2. Izibizo. Yintoni isibizo? Isibizo ligama lomntu, ligama lento, ligama lendawo. Phaa ngezantsi nankuya umzekelo. Ndathi uNomsa, igama lomntu. Ndathi itafile, igama lento. Ndathi iKapa, ligama lendawo. Mamela ke, wena xa uthe wanikwa umhlathana okanye i-comprehension ke ngesilungu, xa kuthiwa chonga izibizo okanye select izibizo kuloo mhlathana, uzawujonga igama lomntu, uzawujonga igama lento, uzawujonga igama lendawo. Sinazo ke iindidi zezibizo zimbini, ezibalekayo, isitya, naziya, ubuso, iapile, umntu, usisi, inja, ziyabaleka isitya, izitya ezininzi. Nezingabalekiyo iindidi zezibizo, umoya ngumoya, awusoze uphinde kubekho isininzi sayo. Uthando luthando, umphefumlo, amanzi, indlala. Mamela ke ndiyagqitha, ndizawuya kwislayidi sesibini, ndicela ube nam. Masimameleni ke ngoku, singena ke ngoku kwizimelabizo. Xa ndithetha ngezimelabizo ndithetha ngee-pronouns. IsiXhosa ke siyazichaza. Mamela, isimelabizo ligama elimele isibizo. Into echaza ukuba isibizo xa singekho ikhona into ezawumela isibizo. Nasiya isivakalisi sam, uNomsa uyathandeka. Simsuse laa Nomsa sibuze ngubani lo uthandekayo, uthi yena uyathandeka. Ndafakela ke ngoku nesimelabizo sokugxininisa that starts with ivaweli, oyena. Isimelabizo sokugxininisa soloko siqala ngevaweli, ibe uNomsa sithi lo siyamkhomba, sisimelabizo sokwalatha, sibe uNomsa sithi yedwa, sibe nowonke siyaquka ke sona. Sona uzawusibona nge-suffix yayo engudwa nonguke equkayo. Ndinaso kwakhona isivakalisi zam phaa, izikolo zivaliwe namhlanje. Akekho izikolo, simsusile, sizawuthi zona zivaliwe namhlanje. Kwakhona ndanesesithathu, abantwana bafunwa esikolweni. Akekho uabantwana, sizawuba nobonke bafunwa esikolweni. Ndehla ke ngoku ndangena kwisinye nakwisininzi. Xa ndithetha ngesinye ndithetha ngesingular, xa ndithetha ngesininzi ndithetha ngeplural. Kwizibizo ezibalekayo sino-umntu, nasiya isinye, nasiya isininzi sakhe abantu, sibe no-umthi, isingular yethu, then sibe ne-imithi, yiplural, sibe ne-ilitye, isingular yethu, then sibe no-amatye, yiplural. Izibizo ezingabalekiyo naziya zingezantsi, sino-ubuntu, sine izimvi zethu. Mandiye ke ngoku kwislayidi esilandelayo. Kwislayidi esilandelayo ndenze amahlelo. La mahlelo am ke ngoku ndawadibanisa neendidi zethu zezimelabizo. Amahlelo ethu uyayazi mos zii-classes of nouns, asuka ku-1 ayoma ku-17. Ndiwadibanise neendidi zezimelabizo. Umzekelo, umntu lihlelo 1. Ndathi umntu yena sisimelabizo soqobo. Ndathi oyena sisimelabizo soqobo sogxininiso. Kufakelwe ivowel kwadityaniswa u-o wadityaniswa noyena. Then sithi isimelabizo sokukhomba umntu lo ibe sisimelabizo soquko umntu wonke okanye yedwa. Nasiya ilantuka uhlelo 2 wethu umntu abantu. Abantu bona, abantu abona siyagxininisa, abantu aba siyalatha, abantu bonke okanye bodwa. Sano umthi uhlelo 3. Sathi isimelabizo soqobo umthi wona, sogxininiso umthi owona, sathi umthi lo, sathi umthi wonke okanye wodwa. Ziyahamba ke ziyokuma phaa kuhlelo 17. Ndithe ke yiba nencwadi yakho ubhale, uncedise nawe, ubuze imibuzo okwazi ukuyibuza. Ndiza kuqhubekeka ke ngomso ndinawe. Ndingavuya ke ukuba ungangenelela ulayikhe, usabskrayibhe, uthande okuthandayo, ubonakalise inkuthazo. Siyavana ke zithandwa zam. Bye, ndinithanda.